YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير», – абун. Гьеб аяталъул магӀна буго: нужеца паризаял какалги рай, нужее щвараб боцӀи-малалдаса закагӀатги бахъе, нуж гӀибадат гьабиялдалъун Аллагьасдехунги русса. Аллагьасде гӀагарлъи тӀалаб гьабе нужеца гӀибадат-гӀамалалдалъун. Гьеб нужее лъикӀаб буго гӀадамазулгун дагӀбаялде, къецалде руссиналдаса, малаягӀниялъул хабар бициялдаса. ЛъикӀал гӀамалазул щиб жо бугонаниги нужеца цебе регӀун, ай, мунго чӀаго вукӀаго дуца, ахираталда дуйго батизе цебе битӀараб тӀагӀат-гӀибадат, гӀамал, цебе гьабураб садакъа, цоги гьелда релълъараб гӀамал, нужеда гьелъул ажру, кири ТӀадегӀанав Аллагьас аскӀоб ахираталда батизе буго. Дуца Аллагьасе ахираталда дуйго батизе букӀине цебе регӀараб гӀамалалъул кири дуда батула. Гьадаб аяталда жаниб какги закагӀатги рехсон тун буго БетӀергьан Аллагьас, щай? Гьадаб кӀиябго бищун кӀвар цӀикӀкӀараб букӀиналъе гӀоло. Какги закагӀатги. ХӀакъикъаталда гьалъ гъорлъе рачуна киналниги лъикӀал гӀамалал. Паризаял, суннатал батӀалъи гьечӀо. Гьанже хӀатта цохӀо чамасдак яги цо кванил лукъма кӀалде лъолеб жо бугонигицин, гьебги нилъее къиямасеб къоялъ УхӀуд мегӀералъул бакӀалда чӀола, гьедигӀан кӀудияб батула Аллагьасда аскӀоб, кири цӀикӀкӀун кьола нилъее. ТӀадегӀанав Аллагьас гьелъул ажру, кири цӀикӀкӀине гьабун батиялъ ва нилъер гьелде хӀажалъиялъул цӀакълъи, кутаклъиялъ. Нилъ цӀикӀкӀун хӀажалъиялъги, нилъеца гьабураб цо лъикӀлъиялъухъ Аллагьас кири цӀикӀкӀун кьеялъги гьабураб гьитӀинаб бугониги гӀамал УхӀуд мегӀергӀан батула нилъее. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь нужеца гьабулеб гӀамал бихьулев вугевин абулеб буго доб аяталъул ахиралда. КигӀан дагьаб букӀа доб нужеца гьабураб гӀамал, гӀемераб букӀа, гьединго нужеца гьабураб гӀамал квешаб букӀа, лъикӀаб букӀа, гьеб Аллагьасда бихьула. ЛъикӀаб гӀамалалъул ажру, кириги, квешаб гӀамалалъул къадаралда гӀазаб-гӀакъубаги, гьебги нилъее батизе буго ахираталда. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абулеб буго: «إن العبد إذا مات قال الناس ما خلف وقالت الملائكة ما قدم». Цо чи хвараб мехалда гӀадамаз абулила, дос нахъе щибил тун бугеб абун. Амма малаикзабаз абулила, дос цебе щибдай регӀун бугеб абун. Гьанже гӀадатаз цинги лагъзаллъун ккурал рукӀиналъ, мискинго хварав чиясе нилъер рахъалдасан абунани, рогьоцин букӀун. Мискинго хварав чиясе рогьо щола. Пуланасул хведа хадув хъвезе чахъуцин батичӀил абула. Халифалъун вугеб заманаялда БакъигӀалъул хабалаздасан унаго, Аллагь разилъеги, ГӀумар асхӀабас гьеб БакъигӀалъул хабалазе саламги кьун гьадин абун буго: «Ассаламу гӀалайкум, ле, хабал агьлу! Ниж чӀаго ругезда аскӀоб бугеб хабар абуни, нужер хваразул руччабиги росабазе ана, нужер рукъзаби минабазда жани варисзабиги чӀана, нужер гӀакъуба-къварилъи бихьун бакӀарараб боцӀи-малги гӀадамазда гьоркьоб бикьана». Цинги ГӀумар асхӀабасде ахӀун бачӀун буго чи гьечӀеб гьаракьалъ гьатифалъ: «Ле, Ибнул ХатӀаб», – абун буго. Хабалъа бачӀунеб гьаракь буго гьанже гъоб. «Нижеда аскӀоб бугеб хабарил абуни, нижеца дуниялалда гьабураб лъикӀаб гӀамал нижеда гьеб батана. Нижеца цебе регӀараб, чӀаго рукӀарабго гьабун тараб лъикӀаб гӀамал, кьураб садакъа, гьелда релълъараб цоги лъикӀаб гӀамал, гьелъул нижее цӀикӀкӀараб пайда-хайирги щвана. Нижеца нахъе гьениб тараб абунани, нижеда гьеб тӀаде ккана. Ай, гьелъ пайда нижее гьабичӀо зарал гурони. ниж къине гьаруна гьеб нахъе таралъ. ТӀадегӀанав Аллагьас асхӀабзабазда, радияллагьу гӀангьум, доб аяталда абулеб буго: «Нужеца какалги рай, нужеца закагӀатги кье, гӀадамазулго дагӀба-къец гьабуге», – абун. Гьел дагӀба-къецалъул агьлуялъул иш амру Аллагьасе тӀамун те абун. Гьай, нилъеда бихьула, гьаб хӀукумат биххун хадуб, цо кинаб букӀаниги дуниялалда хурхарал гӀиллабазе гӀоло. Хурхералда хурхараб, ракьазда хурхараб, мегӀер-гӀалахалда хурхараб, хъутабазда хурхараб, хӀукуматалъул хъулухъалда хурхараб. Цо гӀадамаз халкъ хьвадулел шагьра-нухалги къан, митингалги гьарун, гӀарзабиги хъван, гьеб халкъалъ гьабурабщинаб ахӀи-хӀур, гьабурабщинаб дагӀба-къец, ккарабщинаб питна. Гьеб митингал гьарун абун, гьезасан батӀияб тӀокӀаб хисабасе жодуего щиб ккарабали гьезда цӀехезе ккела. Гьабулищ доб дагӀба рагӀиялъги питнаялъги пайда-хайир? БукӀаравани халкъалъул унго-унгояй Аллагьасде божи букӀаравани, Аллагьасе таваккал мугъчӀвайги букӀаравани, цинги рес букӀинчӀо гьариги ахӀиги Аллагьасде гьабилаан. ГӀадамазде гьабилароан, нухалги кквелароан, дагӀба-рагӀиги гьабилароан, питнабиги гьарилароан. БетӀергьан Аллагьасухъ гурищ бугеб халкъалъул кверщел, ихтияр? Аллагьас гурищ ракӀал гӀадамазул сверизарулел, хисизарулел? Аллагьасалъун гурони дуниялалда щибго жоги билълъанхъуларелъул. Гьаб нилъеда лъалеб ани, кьеги БетӀергьанас бусурбабазе щулияб иман, щулияб игӀтикъад, ракӀчӀараб таваккал. Инсан хвараб мехалъ, гьев хварав чиясул гьабулеб чорхол гӀамал, рекӀел гӀамал, лъикӀлъи къотӀун ккола. КъотӀиларищ чиясул гӀумру ана, гъос гьабулеб гӀамалги къотӀиларищ? Амма гьев живго хвананиги нахъе хутӀула ункъо гӀамал. Гьев чияс тӀоцебе жиндирго боцӀи-малалдалъун нахъе тараб мунфагӀат гьесда хадуб бачӀунеб букӀуна, живго хун хадуги къотӀуларо гьеб. Мисалалъе, щиб доб боцӀудасан гъос гьабураб пайда-мунфагӀат? Бан тараб мажгит, гьарун тараб нух, кьоял, бачараб лъим, бахъараб чери, гъун тараб пихъил гъветӀ. Гьединалъун буго жо чи живго хвананиги, гьес чӀаго вукӀун нахъе тараб пайда, пайда босулеб заманалъ гьесда хадуб бачӀине букӀуна. КӀиабилеги хварав чиясул бацӀцӀадаб гӀакълуялдасан бижараб нахъе тараб мунфагӀат, гьесул гӀакълуялдалъун, гӀелмуялдалъун гьесие щваралъун бугеб, гьес халкъалъе гьабун тараб мунфагӀатги гьесда хадуб бачӀунеб букӀуна. Амма халкъ мекъса тӀамулеб бидгӀачагӀазул гӀелму гуребха гьеб. Мисалалъе, чияс малъун нахъе таралъун бугеб пайда-хайир бугеб гӀелму, шаргӀияб, динияб гӀелму, гьединго гьес хъван таралъун бугеб диниял тӀахьал, гьелъулги чиясе хадуб бачӀунеб мунфагӀат букӀуна даимго. Гьанже лъабабилебги гьев хварасул хадуб бачӀунелъун бугеб гӀамал буго, гьесул живго хваниги къотӀулареб гӀамал, жиндирго напсалдасан бижараб лъугьаралъун бугеб мунфагӀат. Кин абуни, эбел-инсуе дугӀа гьабулел лъикӀал лъимал, васал, ясал. Гьеб ккола гьесул напсалдасан нахъе тараб гъосул зуррият, гъосул наслу. Гьезасан гьесие хайир букӀуна. Амма лъикӀал гурел, цинги квешал лъимал ругони, хайир кибе букӀинеб, зарал букӀани гурони. Квешал лъималазул квешал гӀамалалги умумузда нахъ регӀула. Гьелъул гьезие цинги Аллагьасда аскӀоб кӀал-гьекъи щвечӀо рес букӀунаро. Эбел-инсуда дол лъималазде букӀине кколеб гӀодоса эхедего исламияб тарбия гьабун гьечӀонани. Амма эбел-инсуца букӀине кколеб исламияб тарбияги кьун бугонани, санаде рахилелде шаргӀалъул хӀалал-хӀарамги гьезие баян гьабун бугонани, дол лъималаз, эбел-эмен хун хадур лъималаз гьабураб мунагьалъул эбел-инсуе зарал букӀунаро. ГӀисинго лъималазе исламияб тарбия кьун гьечӀонани, гьей умумузасан тӀалаб гьабула къиямасеб къоялъ. Саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас абулеб буго, лъималазе умумузда тӀад бугеб хӀакъалдасан ккола. Ай, умумуз лъималазе гьабизе ккола щиб? ТӀоцебе берцинаб цӀар лъезе ккола. Хахизе нагагь чияхъе кьолеб бугони, хӀалалаб бацӀцӀадаб бакӀалде кьезе ккола. Берцинаб адамалъун хьихьизе ккола, исламияб тарбия кьун ругьун гьаризе ккола. Гьел ишадасан умумузде къиямасеб къоялъ гьикъизеги буго. Гьел умумузул кӀарчанлъи такъсир ккун батанани, Гьезул эбел-инсуе гӀазаб-гӀакъубаялде гьеб бачинеги буго. Эбел-инсуе гӀакъуба къварилъи букӀине буго гьеб лъимал сабаблъун. Малъизе умумузеги, малъараб босизе наслабазеги тавфикъ кьеги рахӀмат цӀогӀатӀида Аллагьас. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.